Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Пу айда саблығ хакас хайҷы, нымахчы Пётр Курбижековтың 110 чазына аның алыптығ нымағы чарых кӧрді. Ол тоғысты иткен филология наукаларының кандидаты Евгения Торокова. Пӱӱн ол пістің студияда. Изеннер, Евгения Семёновна. Изеннер. Саблығ хайҷы, нымахчы Пётр Курбижековтың пӱӱл тӧрееннең пеер 110 чазы таныхталча, я. Сірер аның пу тоғылах пайрамына, ниме, ӧнетін нымах сығарыбыстар. Хайдағ ол нымах, и паза хайдағ чылларда ол пазылған полған? Пу аның нымағы «Ай салғаны, кӱн салғы». Ол пастағызына ам чарыхха сыхты. Ол аны позы 1947 чылда август айда пасхан. Позының холынаң, піс аны мында идӧк факсимиле тіп кӧзітчебіс. Аннаңар мында кӧрерге чарир, хайҷының позының пасхан пічігін. Ол хызыл диалектінде пазылған. Аннаңар піс аны идӧк хызыл диалектінде сығарчабыс. Мында кем хынча, ол хығыр полар хайҷының пасханын. А пірее чирде пілдістіг полбаза, мында чарир полар пу пістің, позыбыстың аның тексті хоостыра электронный вариантха пасхабыс. Аны кӧріп аларға чарир полар. Ол идӧк прай хызыл диалектінде, идӧк парча. А пу мындағ пастағы алыптығ нымах, я, хаҷан піди пу печатный оңдайдаң пасха, идӧк хоза холдаң пазылғаны пирілче? Я, пу пістің Хакасияда пастағызына иди факсимильный архив тексті пирілче. Аның алнында андағ кинделер сыхпаҷаң полғаннар. Мында Пётр Васильевичтің почергі уғаа чахсы. Аннаңар піс сағынғабыс аны хығырығҷыларға кӧргізерге. Идӧк мындағы архив материалларын кӧрзе, хығырығҷы позы даа кӧрер, хайда, хайди пазылғанын. Аннаңар удаа пол парча, пу алыптығ нымахтарны тимнепчетсе, аларны редактировать полчалар же. Алыстырып, анда сӧстер алыстырчалар, алай пірее пасха ниме итчелер. А мында тізең, ол пір архив хайди пазылған, ол идӧк прай парча. А хайда піс позыбыс хоза иткен, аны піс, ниме, чарытчабыс. Но мында кӧбізін хоза пасхабыс піс узун тапсағларны. Анаң узун тапсағлар чоғыл. О, а, ӱ, андағ тапсағларны. Идӧк піс іккілер, согласный тапсағларны пасхабыс. Ол анда ікі н, т, п, андағ тапсағларны. Но мында чарир полар пу текстті кӧріп, идӧк пу архив текстін кӧріп, ниме, пілерге, хайда алызығлар иділген. А, ниме, пӱӱл аның че, саблығ хайҷының 110 чазы таныхталча, пу пастағызына аның пайрамына мындағ кинде сығарылды ба, мының алнында че полған ма? Аның пайрамнығ чазын таныхтапчалар 1995 чылдаң сығара. 10 чыл мының алнында аның пу алыптығ нымағы сыххан ох. «Ах Сыбдыр» аттығ алтын сайзаң. Но орта пілбинчем. Но андағ алыптығ нымах аның пар ох, ол чарыхха сыххан. Пу алыптығ нымахты сірерге сығарарға че аның туған-чағыннары полысхан поларлар, кемнер, адағлап пиріңер? Пу проект хоостыра мин Альбина Васильевна Курбижекованаң пірге тоғын парчабыс. Ол Пётр Васильевичтің чеені полча. Ол позы хызыл диалектінең чоохтанча, аны чахсы пілче, аннаңар пу киндені сығарчатханда пірее сӧстерді ол чарыт турған. А піди кинде сығарыбызарға пӱӱнгі кӱнде ниик ле нимес, илееде ахча кирек. Пу книга че хайдағ ахчаа сығарылған? Пу Пётр Васильевичтің пайрамнығ чазына піс ӧнетін проект пасхабыс. Аны президент гранттарының фондының марығына пиргебіс. Пу «Востоковедтер» пірігізінің пастыра. Анда піс пас салғабыс чарыхха сығарға тимнирге ікі киндені. Пу пастағы кинде алыптығ нымах. Но пу киндені сығарарға піс тың анда 120 муң азыра ахча салыл парған. Ол пістің, ниме, бюджетный вариант полған. Аннаңар сірер кӧрчезер, мында хара, ах сырлығлар. А Пётр Васильевич ол черниланаң, кӧк чернилалығ пасхан. Аннаңар мында архив документі прай кӧк чернилалығ поларға кирек полған. Но піс санапсхабыс, аны хоза ӧңніг итсе, ахчазы аарлығ сых парыбызар. Ну, 30 муңа кӧп пол парыбызар. Аннаңар пу ӱзӱрлеп, мындағ вариантнаң пас салғабыс. Пу кинденің саны 500-ке читче. Ол позы хатығ тасталығ, аннаңар сағынчабыс, пу кинде ӱрге тузалығ полар. А хайди аны тастын идерін, хайди сіліглерін ідӧк сірер прай азынада кӧр салғазар, я? А піс пыны, я, позыбыс кӧргебіс, пу тастын, анда хоосты піске Саян Топоев пирген. Ол аның позының хоозы. Аннаңар піс аны пу тастына турғыс салғабыс. Ну, вот, ниме, хайди минимализм оңдайынҷа хоосталған, аннаңар сіліг кӧрінче. Амды сірер пу киндені сығарыбыстар, ол республикаҷа тарадылар ба, алай хайдағ оңдайнаң сірер республикадағы чонны анаң таныстырарға пӧгінчезер? Пу кинде пирілер библиотекаларға, паза хакас тілін ӱгренчеткен школаларзар библиотекаларына пирербіс. Ідӧк пу хызыл чооғын чоохтанчатхан хакастарға пиргілебіс, кемнер анда хызыл чооғын чоохтанча, оларға мындағ кинде кирек хығырарға, аннаңар піс оларға тарадырбыс. Тикке. Евгения Семёновна, а проект хоостыра паза че киндедең пасха хайдағ тоғыстар кӧрілче? А пістің ікінҷі киндезі сығарға кирек. Ол Курбижековтарның сибірезіне чарыдылған. Анда Пётр Васильевичтің туңмалары прай кӧзіділер. Анна Васильевна, Антонида Васильевна паза Евдокия Васильевна. Піс ол киндені ам тимнеп парчабыс, сыхса, идӧк презентация иртірербіс. Ол кинделер сыххан соонда піс районнарҷа чорых сығарбыс. Анда кізілерні тоғазып, семинарлар, лекциялар хығырарбыс. Анаң пасха пістің идӧк 10 лекция кӧріл парған Ағбанда хығырарға. Оларның ӱс лекциязы пу «Ине тілі» чечме лекторийінде полар. Аны піс аны интернетте сығарарбыс, кӧзідербіс. А идӧк пістің викторина парча. Пётр Васильевич Курбижековтың пасхан «Ай Хуҷын» алыптығ нымахча. Ол викторина хакас паза орыс тілінең парча. Пу киндені, вот, пу кинде хоостыра викторина парча. Аны Валентина Евгеньевна Майнагашева тимнеен. Ол позы 1964 чылда аспирант тузында Пётр Васильевич Курбижековты полып, аның «Ай Хуҷын», «Алтын Арығ» алыптығ нымахтарны пасхан. А пу «Ай Хуҷынны» ол тимнеен позы, паза орыс тіліне тілбестеен. Пу кинде 1997 чылда Новосибирскте сыххан. Сағам ол филология институдының сайтында пар, аннаңар пу викторина интернетче парча, интернетнең тузаланчатханнар ол сайтха кіріп, пу кинденең таныс поларлар, аны хығырып. Ол оңдайнаң олар пу пістің марығға сығарылған сурығларға нандырып поларлар. А сурығлар анда аар нимес. 25 сурығ, анда ӱс нандырығ, оларның пірсі орта нандырығ саналча. Анда орта нандырғаннарға баллар парча. Иң кӧп орта нандырған кізі чиңісчі полар. Амғы туста пӱӱнге теере анда 30 азыра кізі нандырығлар ысыбысхан, че оларның кӧбізі орыс тілліг, ниме, сурығларға нандырығ пирче. Хакас тілінде пір-ікі ле кізі. Че піди кӧргенде, кӧбізі тың на чахсы сизікті хығырбааннар киндені, аннаңар анда пока пу тусха прай орта нандырған кізі чоғыл. Но чиңісчілерні сағыпча сыйыхтар. Піс позыбыстың пір востоковедтер пірігізі сығарған Радловтың олуғ киндезін сыйыхха турғысчабыс. Идӧк хакас тілліг сурығларға нандырған чиңісчіге Піс пу ай салғы, кӱн салғы киндені сыйыхха турғысчабыс. Анаң пасха ідӧк ахчалығ сыйых полар. Ну, анда піс сахтапчабыс, пірее 14-че чиңісчі поларға кирек. Анда хакас тілінең читі, паза орыс тілінең читі чиңісчі. Піс анда оларны чазы хоостыра чар салғабыс, кізі кӧп чиңісчі ползын тіп. Аннаңар анда читі час, читі частығ, ниме, пӧлік парча. Пастағызы ол 12 частаң 18 часха читіре, анаң 19 частаң 25 часха читіре, 26 частаң 35 часха читіре, 36 частаң 45 часха читіре, 46 частаң 55 часха читіре, па 56-даң 65 часха читіре и 66-даң анаң улуғ частығларға. Ну, сағынчабыс, сынап анда табылбин парза, алай чиңісчілер асхынах полза, то оларның, ниме, ахчалығ премиязы кӧп полар. Сағам піс 500-ер салковай сал салғабыс. Аннаңар сағынчам, мында кӧрігҷілер дее аралассыннар тіп. Арса кем пілбеен, кем испеен, я, пӱӱн оларнаң истіп алып, анда аралазар оңдайы пар, я. Я, пу викторинаны апарчатханда піске хабызығ пирче «Ине тілі», ідӧк Николай Георгиевич Доможаковтың национальный библиотеказы. Оларның сайтында анда хабарларда пу викторинанаңар искіріг пар. Анда кӧзіділ парған ссылкалар, хайда викторина сурығларын нандырарға, ідӧк пу киндені хайда интернетте тап аларға чарир, хығырарға чарир. Аха. Хоза таныхтабызарға чарир, пу кинделер садығда полбастар, аннаңар даа піди утып ла аларға чарир. Я. Аннаңар мин сағынчам, кем хынча пістің алыптығ нымахтарны хығырарға, алай ба пістің мында Хакасияда сыхчатхан книгаларны позының ибдегі библиотеказында тударға. Оларның пір чахсы оңдай. Оларны алып аларға, утып аларға. Ну, піди сизінгенде, пу 2020 чыл сірерге сидікті нимес, я, сірер грант толдырып парчазар, паза таныхтирға кирек, пу сірернің пастағы ла грант нимес. Пістің общество, ну, пу Востоковедтер пірігізінің пу ӱзінҷі гранты полча. Пастағы грант пістің 18 чылда полған. Ол академик Василий Васильевич Радловтың киндезін піс ікінҷі хати сығарғабыс. Ол пастағызына сыххан пістің мында Хакасияда, хакас тілінде паза орыс тілбестігде. Піс аның соонда 19 чылда пістің пірігістің ідӧк ікінҷі грант полған, ол палғалыс парған пу хакас кӧгенегін тігеріне. Аның, ол проектінің устаан Раиса Петровна Абдина. А сағам пу ӱзінҷі грант парча. Но пу грант пістің чарым чылға, аннаңар декабрьда ол тоозыл парар. Я, декабрьда тоозыл парар, анаң андар ниме идерге пӧгінчезер, хайдағ гранттарда аралазарға ба, арса пу кӱнге пас салғазар, тимнеп салғазар пірее тоғыс? Ну, пістің Востоковедтер пірігізінің килер 21 чылға гранттар анда заявкалар иділгеннер, олар сағам экспертизада полча. Но піс сағынчабыс килер чылда пу сыххан алыптығ нымахнаң анаң андар тоғынарға, аны орыс тіліне тілбестебізерге. Паза аны пу, ам, хызыл чоохтығ кізілернің тоғазы, олар постарының арса сағыстарын ӱлезерлер. Олар пу пасхан текстерні оңнапчалар, оңнабинчалар. Мында Петр Васильевич пу иргі орфография правилаларын пасхан. 39 чылдағызында. Аннаңар пу амғы кӱннің наа орфография правилаларының хығырчатхан кізілерге, я, сидік пірезі пілбин халча хайди хығырарға. Аннаңар піс аны ікінҷізін сығарза, амғы правилаларға килістіре ит салыбыс. Анда кӧрінер, хайди орта адалча. Ідӧк сағынғабыс пу алыптығ нымахты соонаң, пу, ниме, пас саларға аудиозапиське. Анда даа кізілер тыңнап одырарлар хызылларның чооғын. Ол кӧмес пасха, анда пірее чирде пазығлар пасха адалча, сӧстер пасха адалча, аннаңар ол тоғысты піс пӧгінчебіс анаң андар идерге. Сағынчам, ол уғаа тузалығ тоғыс полар пӱӱнгі кӱнде, хызыллар тілі чітчеткен тіллер санында, я, арса ол алхалар оңдайларның пірсі полар. Я, піс идӧк сағынчабыс оңдай пирерге хызыл чооғын чоохтанчатханнарға, постарының чооғында пірее ниме хығырарға. Пістің кӧбізі литературный тілнең сыхча. Аннаңар пу Пётр Васильевичтің, Анна Васильевнаның пасхан алыптығ нымахтар прай литературный тілнең сыхханнар. Піске сағай, хаас диалекттерін пілчеткен кізілерге олар чағын, піс аны чахсы оңнап хығырчабыс. А хызыл чоохтығ кізілерге ол саңай пасха. Анда аннаңар піс сағынчабыс, соонаң оларның ох пазылған фольклор текстері оларға ох нандыра килерлер. Олар ох искен, пілген оңдайнаң олар аны хатап хығырарлар. Сағам за андағ оңдай оларның чоғыл. Анда оларның школада даа, ниме, хакас тіліне тың ӱгретпинчелер. Аннаңар оларның анда ӱгренҷең оңдайлар чоғыл. Ну, піди піс, хайди, халых пірігізі хоостыра пос оңдайнаң оларны полызарға сағыс тутчабыс. Че гранттардаң пасха сірернің постарының ӧӧн тоғызы пар, ол тоғыстарны ідӧк толдыр пирчезер, амғы оңдайлар, сидік оңдайлар даа полза, я. Ну, пістің сағам кӧп тоғыс парча пу салынча алай ба интернет пастыра. Аннаңар пістің анда пазылған полған кізілерні тоғазып, лекциялар хығырарға. Но пу чағында ам Чечмеде пастағызына лекторий полар, хакас тілінең лекция хығырарбын пу Пётр Васильевич Курбижековтаңар. Аның алыптығ нымахтары, кип-чоохтары, паза олаңай нымахтары хайдағ полғаннар, оларның хоос тілінеңер. Аннаңар кем сағынча ол лекцияны тыңнирға, оларға чарир полар «Ине тілінің» сайтына кірерге. Анда чарлығ полар, интернетте олар тап аларлар. Паза пу наада пу алыптығ нымахтың презентациязы онлайн оңдайнаң ирткен, сірер залда чалғызаан одырғазар, че пасхазынаң че ырахтаң палғалыс тутхазар. Сірерні пір саринда тыңнаан кізілер че ниме тееннер, хайдағ сӧстер чоохтанғаннар пу кинде хоостыра? Пістің анда пу киндені хығырарға тус осханах полған, аннаңар анда кем маңнанған, олар пілгеннер хайдағ пу кинде сых парғанын. Аның хоостыра олар сурығлар пиргеннер. А пістің анда презентация орыс тілінең парған. Минің коллегаларым орыс тіліг полғаннар. Аннаңар кӧбізіне пілдістіг ползын тіп піс орыстабыс. Ну, мин піди искем, анда постарының мынаң мындар хайди пу киндені чахсыландырарға, андағ чоохтар полғанох. Паза пістің пу диалект текстері ам ла сых пастаан. Пастағызын андағ архивный документтер 14 чылда Новосибирскте сыхханнар. Оларның улуғ серия парча. Вот пу серия «Памятники фольклора народов Сибири и Дальнего Востока». Пу серияда анда прай, ниме, научный издание парча. Аннаңар оларның ӧӧн критерий ол текстті пірдее алыстырбасха. Архив тексті хайди пазыл парған, аны идӧк прай кӧзідерге. Андағ архив текстерін мин пастағызын кӧзіткем 14 чылда нымахтарды пасчатханда. Анда Пётр Васильевичтің 47 чылда пу, ниме, туста аның пазылғаннар нымахтар. Ол серияда «Хара Махачы» нымах сыххан. Аны пасхан Василий Иванович Доможаков. Ол позы хызыл чооғын чахсы пілбеҷең, аннаңар хайди искен, идӧк пасхан. Соонаң пу нымахты чарыхха тимнепчеткенде, мин Альбина Васильевнанаң, ниме, чоохтаспа, анаң сурапчатхам, орта нимес пу сӧс пазылған. Анда даа сығыс килген ол кӧмес пасха пасханы. Идӧк хызылларның 45 чылда пазылған нымахтар. Піс ол 45 чылдағы материалларды пылтыр сығарыбысхабыс. Ол ХакНИИЯЛИ-ның диалектологический экспедициязының 45 чылдағы материаллары, ол кинде идӧк хадалча. Анда хызылларның пазылған нымахтарны пасхан Чарочкина Александра Архиповна. Ол позы хызыл тілліг кізі, аннаңар аның пасханы прай килістіре орта пазыл полған. Олох 45 чылда хызылларның пазылған анда пу, кем, Казанаков, а ол позы, ниме, шор диалектінең чоохтанчатхан кізі полған. Аннаңар анда аны пасчатханда пірее сӧстері шор диалектінең полған. Аннаңар мин піди сағынчам, піс тее позыбыстың тілібісті, хаҷан тыңнапчаза пасха чоохты, позыбыстың тілібістегі сӧстерді турғызыбысчабыс. Андағ нимені мин сизінгем, пу нымахтарды киндезін тимнепчеткенде. Анда кем, Чебодаев, пістің поэт, ол поэт ещё Адаев чіли, ниме, псевдоним алып, ниме, пічікке сыхчатхан. Ол анда кемнің пасхан полған, идӧк Кадышевтің. Анаң анда мин кӧрчем, пірее сӧстері, ниме, хызыл, сағайлар дее парча. Ну, ол анда пірее сӧстернің, ниме, формалары пасха полча. Пістің кӧбізін падежный формалар, аны кӧрібіс, пілдістіг хайдағ диалект парча. Аннаңар мындағ текстерні тоғынчаза, анда удаа килісче сӧстерді нинҷе-нинҷе хати сыныхтап одырарға. Орта-борта нимес пазылған. А пу, нимеде, Пётр Васильевич позы прай хайди чоохтанча, иди пасча, аннаңар пірее тустарда аның табырах пасчатханда хысхара даа пазылча. Пірее анда читіре пазылбинча сӧстері. Но аны піди хығырча, ол пілдістіг. Идӧк мында ол туста черниланы пасчаңнар даа. Аннаңар пу чернилалары тоозылчаза, ол сӧстер анда хомай піди пазылча, ну, тың пілдіртпинче. Ол нимеде, архив документіде кӧрінче. Аннаңар пу ниме, фотографияларды обработка итчеткенде, анда тың на чахсы кӧрінминчеткен черлерде піс кӧмес ниме, фотошоп мынҷа, ол букваларды кӧмес хостап турғабыс. Но анзы ниме, чарыдылча. Аннаңар мин сағынчам, пу архив документі уғаа тузалығ полар тілні ӱгренчеткеннерге. Мында піс архив документін хайраллапчабыс. Полған на сай архив документін чарыхха сығарчаза, кӱнге пу чарыхха полза, ол ниме хурупча, аның ниме хомайланча. А піди сых парған документтерді кем дее алып хығырар, ағаа архивсер парарға кирек чох полар. Идӧк чоохтирға кирек, Пётр Васильевичтің пу 47 чылдағы документі, ол 49 чылда пасха кізілернің фольклор материалларынаң хада пір делоға пірік парған полған. Аннаңар ол делоны хайди расшивать полбаабыс, ниме, фотографировать полбаабыс, сканировать полар оңдай чох полған. А мында кӧрерге чарир. Пу чааҷыннарны ағаа институттың тоғынҷылары артыс салғаннар. Июль айда олар, ниме, экспедициянаң полғаннар. Орджоникидзе районында. Экспедицияда анда Кенель полған, Николай Георгиевич Доможаков полған, анаң Василий Иванович Доможаков полған, Михаил Еремеевич Кильчичаков полған, паза Иптышев анда фамилиялығ кізі полған. Олар анда Пётр Васильевичні тоғасханнар. Кенель позының пу полевой дневнигінде пасхан. Ханҷа, ниме, ол анда даа ниме даа, хакас чонның музыказын кӧн ӱгренҷең. Аннаңар ол анда пасхан, пу Пётр Васильевичтің ханҷа кӧг пазыбысхан. Ол анда, ниме, тоғасхандох, ол тіпче, ниме, колоссальный репертуарлығ кізі. Аннаңар ол аны, ниме, пасха хайҷыларның тимі андох сизін салған, пӧзік паалап салған. И пу, ниме, экспедиция тузында анда Пётр Васильевичтің нымахтар пазылғаннар, идӧк пу «Пағаҷах» сарын парза, «Ӱлгер» ансамбльін удаа толдырча. Ол Пётр Васильевичтің анда даа пазылған ыры. Ну, пағаҷах ол ниме, учурапча идӧк нымахтарда. Анда кизек ол, хаҷан пағаҷахнаң кӱскӱҷек тоғас парза, анаң олар анда удур-тӧдір чоохтасчалар. Пірсі сурығлар пирче, пірсі нандырча. А пасха нымахтарда анда пағаҷахнаң кӱскӱҷек тоғазып иди чоохтасчалар. А Пётр Васильевичте анда пағаҷахнаң хызыҷах чоохтасча. Ну, хайди ол аны ӱнетін, Альбина Васильевна чоохтапча, аны ол ӱнетін олғаннарға сағын тапхан. Ол аны чатхан хағып, хынығ-хынығ иди сарнап полдырҷаң. А мында пу листерде, мин тим, экспедицияда полған кізілер Пётр Васильевичке артыс салғаннар. Аннаңар мында кӧрерге чарир, ол пір саринаң сиге апарча, поля тіпчебіс. Ол аның хоостыра тоғын парча. А мында пір саринда ол сиг чоғыл, аннаңар аның удаа пу ниме сых парысча, саңай ниме читіре ол пасча. А хаҷан делоға кирчеткенде, анда прай піріктіре идібіскеннер, аннаңар пу хайда сиг чоғыл, ол чардыхтары пірее туста ниме кір парғаннар. Аннаңар оларны ниме фотографировать полғанда, олар сыхпин парғаннар. Аны ӱнетін архивте кӧрерге кирек. Но піс анда набор итчеткенде, ол сынмаан сӧстерді прай мында кӧзіт салғабыс. Аннаңар анда хығырарға чарир полар. Вот андағ оңдай. А мыннаң пасха че, Пётр Васильевичтің паза чарых кӧрбеен нымахтары халды ба? Я, аның анда позы пасхан нымахтар парох. Ну, ол анда 10 азыра нымах пасхан. Оларның кӧбізі анда чатча, сыхпаан. А пу пастағызын ол аны прай піди пір строка чох пасхан, строфаларға чарбин пасхан. А пасха нымахтарын ол пасхан 60 чылларда. Ол пу нымахты ызыбысхан институтсар. Пічік анда сурыбысхан, сынап, кӧңніңерге кірген полза, пазох мағаа чааҷынназыңар, 50 лист. Мин сірерге пының даа артых, ниме, хынығ нымахтар пас пирем тіп. Че институттағылар, ниме, пічік пасханда, ол пічік ағаа тузында пирбееннер. Ол позы анда даа, ниме дее, наа аалда полған, тоғынчатхан. А пічікті ысханнар Саралазар. Но аның туңмазын адап. Аннаңар пу пічікті ол тузында албин парған. А институтта ікінҷізін сағба пирбеен поларлар алай хайди. Че 50 чыллар тоозылчатханда ла Пётр Васильевичтің хатап пас сыхханнар. И 1958 чылда полған пастағы слёт хайҷыларның. Ол анда араласханох. Анда даа 58 чылда прай Хакасиянаң кӧп кізі килген, чыылған. Оларның постарының алыптығ нымахтарын пічікке пасхалааннар. Пётр Васильевичтің идӧк пасханнар. Анаң тізең 1960 чылда аны ӱнетін институтсар хығыртханнар. Анда даа пазылған пу «Айдолай» алыптығ нымах. А соонаң 61 чылда идӧк ол пас сыхханнар. Ол тустаң сығара ол позының репертуарындағы нимелерді пас сыххан. Но ағаа анда даа тус асхынах халған. Ол анда даа ағыр пастаан. Аннаңар позының репертуарын ол маңнанмаан прай пас саларға. Но піди Альбина Васильевна 10 ноябрьда теен, аннаңар аның пу тӧреен кӱннері идӧк 10 ноябрьдаң пасталча. Аха. Ну, пістің пу чоохтазығ улуғ аның тоғылах пайрамына килістіре пол парча, я. Я. Алғыс ползын, Евгения Семёновна, пӱӱн пістерге киліпче, пістің саблығ хайҷыдаңар кӧп танығлар ит пирген ӱчӱн, паза оңдай тапхан ӱчӱн сірерге уғаа улуғ алғыс. Тоғызыңар мынаңар тӱзімніг парзын, анымҷохтар. Улуғ алғыс сірерге хығырығ ӱчӱн, анымҷохтар.